MLA aro NPF Legislature Party Leader Kuzholuzo Nienu para Thursday din Uniform Civil Code opor tai laga bhabana janaise. Azo koise ki UCC te duita khas mamla ase, aro itu toh citizen laga hak aro equality aro national integration. Itu duita toh bishi khas ase, kintu diverse communities te itu ke joborjosti dhalibole koshish kura toh eku faida nai koise. Azo aro koise, itu toh tribal ethos aro values te ekta direct dhamki ase. Itu para minorities, khas kuri kena tribal communities khan ke dhoka dia nishina ase koise. Itu logot kun manu para bhi constitutional guarantee ke dishonor nakuribole lage koi kena Azo para yaad dilaise. Lawmakers khan para bhi personal law bitor aha mamla khan ke ignore nakuri kena diverse communities para nijor laga cultural heritage aro wisdom ke dikhabo karne platform dibo lage koise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.